Karjong Longneng. Pini Garampani, 17 Garampani constituency arat kedo-an, specialist la ilitum Karbi akhei kedo-an aphan neli kachiningri abang ke lapu. Ilitum dhorom chipupepin pen, keduk keplak chipupepin pen non Dima Hasao Autonomous Council laso election along Samsing Ingti aphan ongdung a-vote pen kapehai nangji aphansi neli dak 17 Garampani a-constituency arat kedo-an aphan neli kachiningri. Athema 17 Garampani constituency kedo neli kachinidam ateng pen, mate neli ketheklong ateng pen, penang dak sai angdeng kelele do, kachingthur asai angdeng kelele penang do. Lapen kenchenglok longle phelang dak patta kelongle pen chenglok kachingthur asai angdeng kelele penang Karbi arong dopik. Lapen anparta me dak kedo ariso ejang kethe kere atum penang do. Garampani ke angkang constituency anglong. Lasi laso constituency arat kedo-an qualified educated do-an, unemployed youth educated penang dak do, master degree kepass atum do, graduate atum ta do. Lasi mane ke MSc kepass atum ta do, mane abang ke BSc kepass atum ta do, mane abang ke engineering kepass atum ta do. Sita voreng avarsai kelong aphai abang ke avedet, jumhak asonsi theklong. Lasi ladak arat kachingthur asai angdeng kapichun pen chenglok, ladak arat Garampani a-constituency angkang along kedo a-Karbi arat atum aphan kesung pen ongdung a-vote pen kapehai aphansi chiningrilo. Athema alangli hailo pulote Doctor Himanta Biswa Sarma alangli pangdak pon-etlo je Garampani a-constituency angkang along kaita opposition si haiver amat dak ruling party along dodundedet ajoine pen dak abang ke EM ta pipondedet. Lasi EM abang ke pehailo pulote EM abang ke dak ke piponveklo pusi rat athengno jaiponlo, lapen ke piponvekpo pusi Dima Hasao Autonomous Council a-CEM non dobom Debolal Gorlosa ta me ningjeponlo. Lasi ladak arat atum aphan voreng avarsai kelongji aphan lapen ke tovar sai angdeng kechunji aphan tovar tame Samsing Ingti aphan jongsi pahailo pulote kuti 25 tangka laso arong pen laso arong, Timung arong pen Ronghang arong, Ronghang arong pen Rongpi arong, laso kachehelat atovar, laso keklemponji aphan paver block atovar tame, mate black topping atovar tame, lahai atovar tame katiarponji aphan alangli pangdakponlo, piponpo pulo. Lapen anparta me non chiklo jonthom aphi abang ke dak Garampani along amatsi, Umrangso along amatsi dak cabinet a-meeting dak nangbiji pulo. Lapen Chief Minister pen chenglok minister kedo-an plus group of ministers lo, lapen anparta me Chief Secretary pen chenglok, Additional Chief Secretary, Principal Secretary, IAS, top officer, commissioner atum pen chenglok, DGP pen chenglok, lahai atum tame officers atum ta dak doji. Lapen ke ladak alangli kamathapon abang ke dak abang ke tourist icon si tiarji pu. Lasi tourist icon dolo pulote dak Garampani kedo a-Karbi arat atum tame amethang akeng amethang kacharjapji aphan avarsai long. Lasi neli nangtum aphan kachiningri abang ke non kevangji election itum Karbi Anglong arat pen, Karbi Anglong a-team pen ta ilitum vanglo nangchiningri aphan. Ilitum akaprek kali je alangliphan pehailo pulote dak Garampani a-constituency kedo a-Karbi arat atum aphan akesung pen kapejokji aphan. Lapen Boralangso along forest alongle hadak si kedo, forest alongle si kedo. Sita 1986 aningkan Forest Protection Right Act ateng pen dak ke forest along tame inglong aso atum ke dak ke do-un, lapen Chief Minister ta dak pupon-etlo, pangdakponlo, je dak ke longle apatta pipo. Lasi longle apatta piji pulote dak laso kapeklemponji aphan, laso asai angdeng kapachunji aphan ilitum je ruling government kedo aparty along ke pehaidunvek nangji lake, pehaidunlong pulote EM dolongsi, EM dolo pulote dak EC do, hala EC resolution pon nangji, EC resolution ponlo pulote dak abangke je decision enpo, je EC along abang masi de dak Boralangso Forest Reserve along kedo abangphutin atum aphan, adontin aphan longle apatta pipon-et nangji pu jongsi EC along cheperailo pulote, Executive Committee along cheperailo pulote, longle apatta tame long-ikpo akejoi pen. Lasi laso kapeklemji abangke lake Executive Committee keponji abangke EM si ponji. MAC atum ke pon un-e. Lasi neli kachiningri abangke bangjok aphan neli sorsa se independent kethur atum aphan ta neli kipuji abangke pirthe along neli chini theklonglelang, lapen arjulonglelang, je constitution along ta theklonglelang, je independent government pu kave. Je independent government pu kave. Lasi government si klemji. Non tame nangtum tame chinilo, laso video pen neli nangtum aphan pachini abangke. Non tame Dima Hasao election along abangke, non bang throk abangke contest dun abang avedetlo. Non BJP candidate bang throk ke hai-etlo, latum aphan contest dun abang la uncontest lo. Lapen ke government ke lake BJP si dovek pu lake. Lasi neli puji abang dak Umrangso kedo a-Karbi atum, Gorompani kedo a-Karbi atum aphan kachiningri abangke, dak nepo phurun, nepei phurun atum aphan chiningri abangke, sarpi sarpo atum aphan chiningri, riso ejang, lapen ke dak jirpo jirpi atum aphan chiningri abangke, lapen ke rong asar akehai atum aphan, lapen ke sorkari gaonbura akehai atum aphan, dak Umrangso kedo a-Karbi, 17 Gorompani constituency kedo arat kedo-an, jate boreng avarsai pen chenglok, longle patta kelongji avarsai pen chenglok, lapen tovar pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng keklem kapachunji aphan non kevangji niphai nerkep arni, halaso arni kep arni nangtum ador keso nai a-vote akaprek mathathe pin pen je Samsing Ingti aphan pidong arjan along vote pi pen pehaipo pusi neli ningthelo. Lapen ke Samsing Ingti jongsi hailo pulote EM ta long-ikpo, EM do longlo pulote dak akaprek kaprek asai angdeng tame dak penan kechunji ilitum theklongji. Lapen ke Samsing Ingti jongsi hailo pulote EM longdet pen jongsi dak tourist icon bilo pulote dak ke thousand thousand a crore si dak ke asai angdeng klemponji. Lasi lahai asai angdeng tame dak EM dolo pulote alangli si aphansi arpu pipo, anke lalo pulote dak Umrangso kedo ariso ejang atum tame amethang akeng kacharjapji aphan avarsai long-ikpo. Government scheme ke nangtum ta chinilo, BJP atum ke pangdakponlo, je sang akejoi inut pen lin pho, edon pen lin thomkep ra pho asang ke akejoi pen longji. Laso det pen tame si kachelang avarsai aphan ningkan isi angbong pen lakh pho tangka Bharat angkang along nohok a-hospital le tame lakh pho inut pen le plengple tik ke laso a-card pensi chethabompo. Lasi lapen nangpal tame dak hala pangdakponlo, dak Umrangso along kedo la GB Hagjer College tame, ladak tame dak pa-developji aphan kuti hini sanction pon-etlo. Lapen nangpal tame oko dak sports lover atum kapathu aning kehang atum aphan tame dak kuti kep dak pipon-etlo. Lapen ke nangpal tame dak Orunodoi scheme kelongle atum dogolang pusi pu. La Orunodoi scheme achiklo vang je office dam nangne pin pen, sai angdeng klem nangne pin pen, pharo krehini ra phokep atangka achiklo vang account along chethapji, la tame angton kedo-an Umrangso ba mate 17 Gorompani constituency angkang along kedo-an arat atum aphan ke pipon lapo pusi Chief Minister pangdakponlo. La nangpal tame self help group atum pen inut pen suri kep akejoi kipi pen avarsai pen chenglok, la amethang jongjung pine pine keklemji asai angdeng amethang akeng kacharjapji aphan suri kep account along thapponpo pulo, lahai tame pangdakponlo. Lasi boreng avarsai pen chenglok akaprek kaprek asai angdeng kapachunji aphan non kevangji neli je dak 17 Gorompani constituency along je party dhorom chipupe pin pen ilitum keduk keplang chipupe pin pen ne non neli nangchoningri abangke Samsing Ingti alangliphan pehaipo pusi, mate pidong arjan along vote pipo pusi nangtum aphan choningrilo, nangtum ador kesonai avote kaprek mathathe pin pen je pidong arjan along vote pi pen Samsing Ingti aphan kepehai aphansi choningrilo. Kardom. Dah video apa? Tenang lah, dah.